Batuk kering. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan Herbal Ari, channel herbal dan kesehatan. Kali ini ada topik pembahasan yaitu batuk kering. Batuk kering adalah jenis batuk yang dalam istilah medis dikenal dengan nama batuk non-produktif. Artinya, batuk kering merupakan refleks tubuh untuk mengeluarkan benda asing tanpa bantuan lendir atau dahak yang dihasilkan sistem pernafasan. Jenis batuk ini umumnya disertai dengan beberapa gangguan kesehatan lainnya seperti rasa gatal dan perih di tenggorokan yang disebabkan oleh iritasi saluran nafas. Terdapat beberapa kondisi yang dapat menjadi penyebab batuk kering, mulai dari infeksi saluran pernapasan atas, asma, kebiasaan merokok, paparan polusi, hingga naiknya asam lambung atau GERD. Dengan pengobatan yang tepat, batuk non-produktif bisa disembuhkan dengan cepat. Akan tetapi, dalam beberapa kasus, jenis batuk ini juga bisa mengindikasikan masalah kesehatan yang lebih serius. Batuk memiliki peran penting dalam menjaga kualitas udara yang mengalir di saluran pernafasan. Mekanisme batuk bekerja dengan cara mendorong keluar partikel-partikel asing dan kotoran yang masuk ke saluran nafas. Batuk dapat membahayakan kesehatan ketika berlangsung dalam waktu yang lama. Sama halnya dengan batuk berdahak, batuk kering merupakan penyakit yang umum dialami banyak orang. Batuk kering yang berlangsung secara terus-menerus tentunya dapat mengganggu aktivitas sehari-hari. Penyakit ini dapat berlangsung hingga berminggu-minggu. Lama berlangsungnya batuk menandakan beberapa parah kondisi yang sahabat herbal alami. Berdasarkan lamanya gejala, batuk dibagi ke dalam batuk akut yaitu 3 minggu, batuk subakut 3-8 minggu, dan batuk kronis lebih dari 8 minggu. Apa saja tanda dan gejala yang menyertai batuk kering? Gejala umum yang kerap dialami penderita batuk kering adalah rasa perih dan gatal pada tenggorokan sehingga kesulitan saat berbicara ataupun menelan makanan. Frekuensi terjadinya batuk kering biasanya semakin tinggi di malam hari. Sejumlah masalah pernapasan lain seperti sesak nafas, nafas pendek, dan hidung berair turut dirasakan saat mengalami batuk kering. Jika pengobatan mandiri yang dilakukan belum mampu meredakan batuk, bahkan rasa sakit tenggorokan dan gejala lainnya bertambah parah, sebaiknya segera periksakan diri. Terutama saat batuk kering berkepanjangan yang dialami dan juga disertai keluarnya dahak berdarah, alias batuk berdarah. Berikut ini adalah tanda-tanda semakin buruknya kondisi kesehatan sehingga Anda perlu melakukan pengobatan yang secara serius, yaitu batuk berlangsung sampai lebih dari 3 minggu, kemudian nafas tersendat dan terdengar menderit, kemudian kesulitan menelan makanan, tenggorokan sakit, dan juga menganjal. Lalu apa penyebab batuk kering? Penyebab batuk kering dapat berasal dari berbagai kondisi, baik yang berkaitan dengan permasalahan dalam sistem pernapasan maupun gangguan organ tubuh lainnya. Beberapa kondisi yang menyebabkan batuk kering antara lain adalah infeksi saluran nafas. Kondisi ini biasa dikenal dengan postnasal infection cough. Setelah sembuh dari penyakit pilek dan flu, saluran pernapasan menjadi sensitif sehingga dapat menimbulkan iritasi dan menyebabkan batuk kering. Kemudian cough varian asma. Ini merupakan salah satu gangguan pernapasan jangka panjang yang menyebabkan penyempitan pada saluran udara di paru-paru. Salah satu gejala paling umum dari asma yang terus berlangsung di malam hari atau pada pagi hari juga bunyi mengi dan sesak nafas. Kemudian penyakit GERD. GERD merupakan kondisi naiknya asam lambung di dalam tubuh yang terjadi di esofagus atau kerongkongan. Asam lambung yang naik dapat mengiritasi bagian kerongkongan dan merangsang terjadinya batuk kering. Kemudian postnasal drip. Kondisi yang disebut juga dengan upper airway clog syndrome digambarkan dengan mengalirnya lendir yang berasal dari hidung masuk ke bagian belakang tenggorokan sehingga dapat memicu terjadinya batuk kering. Kemudian batuk erjan. Batuk yang terjadi biasanya disertai dengan suara melengking saat bernafas. Ini bisa berlangsung hingga 3 bulan lamanya. Jenis batuk yang ini kerap menyerang anak-anak. Kemudian pneumotoraks. Kondisi ini di mana paru-paru mengalami pengembisan yang bisa diakibatkan oleh benturan atau kecelakaan. Kemudian kanker paru. Batuk kering dapat menjadi gejala tumbuhnya sel kanker di paru-paru. Batuk kering akibat kanker paru bisa disertai dengan keluarnya darah. Kemudian bisa jadi gagal jantung. Ini terjadi ketika otot jantung tidak dapat memompa darah secara optimal ke seluruh bagian tubuh. Kondisi ini juga umum dialami oleh orang yang menderita jantung atau arteri koroner dan penyakit darah tinggi.
Berikut ini juga ada faktor eksternal penyebab batuk kering, yaitu meliputi yang pertama adalah iritan lingkungan di sekitar. Berbagai iritan yang berasal dari lingkungan sekitar seperti polusi udara, debu, asap, kendaraan bermotor, dan jamur dapat mengiritasi saluran pernapasan dan menyebabkan batuk kering. Produk yang mengandung bahan-bahan kimia seperti sulfur dioksida, nitrik oksida juga dapat menjadi penyebab batuk kering. Kemudian yang kedua adalah kebiasaan merokok. Asap rokok termasuk iritan yang dapat menyebabkan munculnya batuk, baik yang disertai dengan keluarnya dahak maupun tidak. Oleh sebab itu, perokok aktif yang terbiasa merokok dan perokok pasif yang kerap menghirup asap rokok dapat rentan mengalami batuk kering. Selain menjadi penyebab batuk kering, bahaya merokok juga berpotensi menimbulkan kerusakan permanen pada sistem pernapasan. Kemudian yang ketiga adalah akibat mengkonsumsi obat inhibitor. Obat ini biasa digunakan untuk hipertensi dan gagal jantung. Tujuan obat ini adalah menurunkan tekanan darah. Terdapat beberapa kasus di mana pasien yang mengkonsumsi obat ini memperlihatkan inhibitor menjadi penyebab batuk menerus. Meskipun mekanisme penyebab terjadinya batuk kering dari mengkonsumsi obat ini belum diketahui secara lebih jelas. Namun salah satu kemungkinan terbesarnya adalah inhibitor ini memicu zat bradikinin di dalam tubuh yang merangsang terjadinya batuk. Oke sahabat herbal, itu tadi pembahasan mengenai batuk kering. Semoga informasi ini bermanfaat dan jangan lupa tekan like, share, dan subscribe-nya, dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.